Kardom don marlitum, nanglitum kadokave do-an hastimi, pini adap keme kardom, non neli Doctor Bhupen Hazarika Death Anniversary chikimo adai me jongsi duklo mate, kudakon Doctor Bhupen Hazarika aphan pini karli arni chikimo adai me jongsi nelitum Karbi Lammet ma, je aru, bitung isi pen chetongdun-iklo, nang cheng-ik ila, chengton-ik dam ko. Adim lain thanlo. Thek ding tu chetongpon-iklo. Nang cheng dam-ikpo, nanglitum aphan chonghong-ik ding ason lo jo. Pen normal tu nanglitum jongsi neli YouTube channel pen Facebook page tumi follow kelang, subscribe kelang, subscribe kelang, nang pathedun-ikbomlo. Lapuson khei bitung isi kedo nangji, buang para chan kelang kami buat kelang. Non neli thit, nanglitum la arjan nangli theklongpo, Shraddhanjali. Banghini abangphu aphan, Assam along nongnam chethangklong banghini, Lunjir apirthe along, Lammet apirthe along, amen chethangklongklong. Inut abangke Doctor Bhupen Hazarika. Pini alangliphan si neke karli arni chikimoji. Laso akot ilitum kachinghon Zubeen Garg alangliphan sitame ladak chikimo pon-ikji. Banghini abangphu aphan chikimo jam ne dengpon-iklo. Nang chengpon-ikpon along sote. শ্ৰদ্ধাঞ্জলি। হে শ্ৰদ্ধাৰ প্ৰণামী তোমাক, ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকা। হে শ্ৰদ্ধাৰ প্ৰণামী তোমাক, জুবিন গাৰ্গ। Banghini abangphu aphan si pini chikimo ajai mek dengpon-iklo. Non abangke chikimo ajai mek pangchengpon-ikbomlo. Abangke do Sar Ronsing Terang, neto Sar Ronsing Terang, lapen Sar Santaram Terang, alanglitum kadokave, lapen Sar Arun, alanglitum ahin pen Doctor Bhupen Hazarika lapen Zubeen Garg, alanglitum banghini aphan pini chikimo ajai mek pangchengpon-ikbom. Karbi Lammet mai Lunjir Sar Ajit Terang arideng pen bangso wall magazine pini ingpupon-ik longlo. Chetong kadokave kethe video. Kehai kai pitu. Horoi-iklo abangke. Sining arong meme alam. Lapuson wall magazine atum Karbi Lammet mai pulang zero tame donangji pusi isi ning arlo kematha ponpe do-iklo. Moning pen keklem pon-ikpo. Nangmekpik. Thel. Ladak penang an lam elam chong arje lir peklang pon un. Kardom don marlitum, pini ajai mek lo isi ilitum charli pon akenangsot do labangke dak Kokilaghati Anchalik Karbi Sahitya Sabha pen labangso wall magazine along hadi ya. Alanglitum semen samel lam elam chok pachani mana sana kemesen ajai mek alangtum dengpon-ik, lasi ilitum Karbi lam elam chok pachani lapuson ajai mek klempon-ik ne. Mekpik chenam.